La grande salle du château fait peu à peu silence, alors que couteau et coupe sont posés sur la table et que les convives laissent mourir leurs derniers échanges dans un murmure. À pas feutrés, un échanson circule derrière la table d'honneur et remplit de grenats une procession de verres irisés. Indifférent aux premiers accords de la Trobaritz qui s'est avancée, un lévrier de la baronne mâchonne jalousement un os. Bientôt une voix claire, douce comme le velours, emporte l'auditoire vers des paysages tendres et amers. Les regards se fixent peu à peu, alors que chacun se pénètre lentement de ses vers mélancoliques. Le sujet de mes chants sera pénible et douloureux. Hélas, j'ai à me plaindre de celui dont je suis la tendre amie. Je l'aime plus que chose qui soit au monde, mais auprès de lui, rien ne me sert, ni merci, ni courtoisie, ni ma beauté, ni mon mérite, ni mon esprit. Je suis trompée, je suis trahie comme si j'avais commis quelque faute envers lui. Les mots s'envolent langoureusement vers la voûte de pierre, accompagnés des escarbilles pétillantes crachées par le feu. Sous leur charme, la baronne de Sifflemerle, songeuse, appuie son doux visage sur ses mains serrées. Son confesseur, Valérien, semble tourner en lui-même, contemplant quelques paysages connus de lui seul. Dame Estelle, à la robe constellée d'étoiles, affiche un sourire bienheureux, à peine troublé par le passage d'une larme douce. Ce qui, du moins, me console, c'est que je ne vous manquai jamais en rien, ô cher ami, dans aucune circonstance. Je vous ai toujours aimé, je vous aime encore plus que Seguin et ma Valence. Oui, je me complais à penser que je vous surpasse en tendresse, ô cher ami, comme vous me surpassez en brillante qualité. Mais quoi? Vos discours et vos manières sont sévères envers moi, tandis que toutes les autres personnes trouvent en vous tant de bonté et de politesse. Le chevalier Amaury, aux joues rosies par le vin, semble tendu par les vers, alors que le regard de dame Clotilde est perdu sur la Troberitz. Enfin, les derniers mots s'envolent, et le silence ouaté est bientôt brisé par les applaudissements délicats de la baronne Isabeau de Malicorne, suivis de ceux de la salle.